PNTL prende kilat ani ida ho tipu PCP. Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi ekipa konjunta Eskuadra Dom Aleixo, segunda kalan ne'e halo pasa revista ba bis diresaun Kupang mai Dili iha área Comoro. No iha pasa revista ne'e, PNTL deteta kilat ani ida ho tipu PCP, ne'ebé mak sidadaun estranjeiru balu lori tama mai territóriu Timor-Leste. Portavós PNTL hateten, hafoin ekipa konjunta prende kilat ne'e, Diresaun Investigasaun Kriminál Nasionál bolu kedas motorista hodi halo identifikasaun. Ekipa konjuntu entre DICIC ho Eskuadra Na'in Feto, Eskuadra Dom Aleixo, deskulpa. Ita hetan informasaun katak kondutór bis balun transporta senapan angin ho marka PCP, lori husi Atambua mai tama territóriu Timor-Leste, nune'e ita halo intervensaun, ita prende sasán ne'e, agora daudaun kondutór iha prosesu investigasaun laran. Bis husi Kupang mai Timor, bis vagon. Agora asegura hela iha DICIC, i depois prosesu investigasaun mak nia la'o hela. João Belo informa, sidadaun ne'ebé mak ultrapasa iha fronteira hodi lori kilat tama mai Timor-Leste ne'e kontra ona lei no konsidera krime. Ita halo checkpoint, tanba informasaun iha katak sidadaun estranjeiru balu tenta atu lori senapan ne'e tama mai Timor, nune'e ita halo pasa revista ba nia, i ita hetan katak sira lori duni sasán kontrabandu iha laran. Ita halo identifikasaun ba kondutór, sidadaun estranjeiru. Na'in-rua. Iha área Comoro Dom Aleixo. Husi Dili, husi Kupang mai Timor. Krime tanba fasilita partisipasaun iha laran. Ita-nia lei bandu i depois la rejistu, la selu taxa. Daudaun ne'e PNTL asegura hela evidénsia sira-ne'e hodi bele prosesa kazu ne'e tuir lei ne'ebé mak iha. Lúcio Correia, GMN.